Ай шайх, тхо муха кхета деза пайхамар дашах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беркат а шу баккхийчаьрца цхьаьна ду шуна аьлла долу? Беркат шу баккхийчаьрца ду шуна. Дика болх шу баккхийчаьргахь бу шуна. Баккхийнаш шина декъе бу шуна. Ӏилмангахь баккхийнаш бу шуна. Шайн Ӏилмано баккхий бина болу. Къуръано, суннато шаьш баккхий бина болу, шершна лахара балахь а. Беркат цаьрца цхьаьна ду шуна. Шайн Ӏелим стаг каравахь, Къуръанах, суннатах тасавелла. Къуръан, суннат дӀахьоьхуш. Салафашна некъа тӀехь волуш. Хаалаш, и воккха ву шуна. Иштта болу Ӏелимаш наха царна беркат ду шуна. Иштта болу Ӏелим наха царна беркат ду шуна. ХӀора а Къуръане, суннате а, салафашна некъа тӀе а ша нах кхойкхуш верг а, уьш баккхий бу шуна. Цул тӀаьхьа хӀара Ӏелим нах а баш-баш хуьлу шуна, церан шерашка а, церан Ӏилмане а хьаьжжина. ШолгӀа декъехь болу баккхийнаш шершна баккхийнаш бу-кх. Цаьргахь шарӀ Ӏилма дацахь а. Иштта царна беркат ду шуна. Цаьргахь дика болх бу шуна. ШарӀ Ӏилма цаьргахь дацахь а, хьекъал хуьлу шуна цаьргахь. ХӀо дуьненан белхашца цара Ӏамийна долу. Цундела, хӀай вежарий, дегӀан лаамхой буй, цара баккхийчу нахах кегийра нах хер бо-кх, Ӏилмангахь баккхий хила уьш, шерашкахь баккхий хила уьш. ХӀунда аьлча Ӏилманца баккхий болчара дегӀан лаамхойший некъ бохабо дера. Шершна баккхий болчара а кегийрхой нисбо дера нийсонна тӀе, шайн хьекъалцаний, шайн говзаллицаний. Тахана цхьаболу баккхий нах хуьлу-кх вай, паччахьна дуьхьал вала ца магош. Бакъонна тӀехь волу паччахьна харцонца цӀеш кхохка ца магош. ДегӀан лааман тӀехь болуш болчарна хиъчу хенахь, шайний, шаьш галбала лууш болчу кегийрхошний юкъе лам хилла дӀахӀиттинарш баккхий нах хилар. Цара Ӏиттарш йира-кх баккхийчу нахана, уьш сийсазбора цара, уьш аьшнаш бора цара. Церах нах хербора цара. Кегий нах баккхийчарах дӀахедабора цара. Цара олу: «Хьан да а шершна воккха ву, и Ӏовдал ву, хьекъал долуш вац». ХӀай вежарий, кегийрхой сутара белаш баккхийчеран лерам баргахь. Хийлаза къонах хуьлу-кх, шен да-нана долчу чу воьдучу хенахь церан лерам ца беш. Цуьнан да-нана хуьлу: «ХӀай сан воӀ, хӀай сан воӀ», – бохуш, хӀетте а шен денан лерам ца бо-кх цо. ХӀара болх дегӀан лаамхошкара схьаболуш бу шуна. Хийлаза къонах хуьлу-кх, шен да-нана долчу чу воьдучу хенахь лом санна вуса лой. Цуьнан да-нана чохь доллушехь, цара шимма шаьшшинга салам делча а, хьаха лелайо-кх цо цаьршинца. Вай Дела вара, дегӀан лааман тӀехь бевзачаьргара схьаболуш болх ма бу хӀара. Суннатехь болу Ӏелимаш наха а омра до шуна баккхийчу нахаца хиттаваларца. Шершна баккхий хила уьш, Ӏилмангахь баккхий хила уьш. Вай Дела вара, баккхийчу нехан лерам бийр ма бац ша сийлахь волчо бен. Вай Дела вара, баккхий нах сийсаз бийр ма бац ша сийсаз волчо бен. Беркат баккхийчаьрца ду шуна, Ӏилмангахь баккхий балахь а, шерашкахь баккхий балахь а. Ша беркат дезаш верг баккхийчаьрца вехкалойла-кх, шершна баккхий балахь, хенан баккхий балахь. Беркат баккхийчаьрца ду шуна.